Ngenyanga yokugidinga abomma, siqala indima yabogadi abomma ababekwe emkhawulweni yenarha le ukuvikela inarha. Ungqongqoshe wezangikhaya u-Aaron Motsoaledi wethule ijima lokubeka abogadi emkhawulweni ngovela behlinze ukulwisana nokweqiwa kwemkhawulo ngokungemthetho. USenti Rikhotso Makwakwa uhlathulula umsebenzi wakhe ngokuthi ubudisi bewuneentjhijilo ezinengi. UMakwakwa ungomunye wabogada bokuthoma abama-200 ababekwe emkhawulweni yenarha le lapho kunobulelesi obunengi. Kanti emkhawulweni we-Beitbridge kubekwa abomma abali-15 nabobaba abama-25 abazokulwisana nokukhukhutiswa kwepahla nokweqiwa komkhawulo ngongemthetho. Umsebenzi lo kumsebenzi uMakwakwa uhlathulula ngokuthi kumsebenzi awenza ngetjisakalo yakho yokusebenzela isitjhaba nokuvikela isitjhaba. I feel so grateful. I know this place is not safe, it's a risk job, but because of the patriotism that I have for my country, I felt it is so good for me. It's a very good environment for me to come and protect and save our country. Umsebenzi lo ufuna umuntu oqinileko nonepilo. Omunye ugadi oneminyaka ema-37 ubudala, uConstance Khomu, uthi ukulungela ukuvikela nokusebenzela isitjhaba. I can do everything. I can give instruction to those legal foreigners and they can listen to me very well. Bezomthetho bathi abantu abanganamaphepha beqa umkhawulo lo bazifihla ehlatshanana neli elihlukaniswa mkhawulo ukungena enarheni yekhethu le ngokungemthetho. Nanyana kunjalo, abogadi bathi nokho solo kwahlonya ujimeli isenzo esisehlile. Njenganje kunamahlelo wokuqatjha abanye abogadi. We will be providing training ourselves first before we deploy them. We are going to be deliberate about increasing the numbers of women. Kanti aboma bazoqatjhwa bazongezelela kuboma abafana noKhumu noRikhotso Makwakwa.